Lom zem cas? Peb sim lub cov ncej haib yam loj ho, peb sim ncej haib yam loj mas peb sim no peb sim thov Nplog, Nplog lawv paub tsa lawm. Tsa zoj twb lawm. Nag hmo lawv mob tuaj tag kis no. Lawv tab Nplog no. Nej dab mais lub no twb tsis siab nyom. Cas zoo nkaus cov ncej tuaj ntev tag cas zoo nkaus lawv muab zais tsis siab. Peb ncaws suav li, peb ncaws suav li, ncaws suav tsis ua ib tshooj no saum no thiaj siab siab.